mengkerangke iki klakson keong ya, klakson sing belakangnya ada merahnya. Ini tak kasih ground yang sebelah, kalau posisi gini berarti ya, posisi gini yang sebelah ini tak kasih ground. Untuk yang sebelah kanannya ini tak kasih dari main relay nomor 87, dari ini relay tak kasih relay 30 sama 87 tak gabungin jadi satu ya. Terus 86 ini dapat plus 86. Nah, 86 inputnya deh, 86 input, 85 nih dapat ground massa ya. 86 sama ini deh, sorry, 86 sama dari awal ya, 86 sama 30 tak jadiin satu, tak paralel langsung, tak kasih kabel. 87 nya ini input yang masuk ke apa, klakson, 85 nya ground. Oke ya, kita coba.